Arongonewa muya wa shango ronewa muya. Ndi a vharesha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center u bva haningei kha ḽa Halambani kusini kwa Tshamulavhu, Limpopo Province. Ri tshi khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri ndi khou vha ṱanganedza ndi fhano Rustenburg Studio hanefhano North West Province. Ri tshi ri ri kha ḓi livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri tshi ri wa na murotho, ndi a tenda zwo ri wa ndi shango ḽoṱhe, hu khou rothola hoṱhe hu na makole. Ri tshi ri wa kha zwoṱhe ri khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali ri tshi kha ḓivha vhukati ha vhatshilaho, then hu ḓo ḓivha na tshifhinga tshine ḽi a fhisa, ha vha na tshifhinga tshine hu a rothola, ha vha na tshifhinga tshine awa mutsho uvha wo to linganela zwavhuḓi. Kha zwoṱhe hezwo ri khou renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi a ṱoḓea hu itela u fholisa shango. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi khou ṱangana habe, ri tshi khou yo i dededzana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Then madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou amba i fhasi ha ṱhoho ine ya amba zwori ri tshila nga lutendo, tshine tsha vha i tshiphiri tsha vhutshilo. Ri tshila nga lutendo, walk by faith, mystery of life. Ṋamusi nga dzi 21 dza July 2023. Ndi tshi ri wa ri khou livhuwa, ri khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Babai khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha itshi tshiḽa tshifhinga tsho swika, ndi ri Mudzimu wanga kha vha ri tonde, kha vha ri farise, vha ambe na dzimbilu dzashu. Yehova khotsi anga vha ri fhodze, vha ri vhofholole, vha ri fhaṱutshedze. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo ri khou rabela ri tshi ri Mudzimu washu wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha ḓolise ipfi ḽa vhone khotsi, ḽi tshi bva ḽi ṋekedze vhutshilo, ḽi ṋekedze mbofholowo, ḽi ṋekedze tshedza khotsi, ḽi ḓise thandululo khotsi yanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ya dzi problem dzine vhana vha vhone vha khou livhana nadzo. Ndi tshi ri vhoṱhe vhane vha kha ḓi yo thetshelesa khotsi, Mudzimu wanga tshanḓa tsha vhone khotsi yanga tshi sa vhonali kha tshi vha kwame khotsi yanga, hu vhonale phodzo, hu vhonale thandululo, hu vhonale phaṱhutshedzo, hu vhonale maanḓa a vhone dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi a vha livhuwa khotsi, ndi tshi ri Mudzimu wanga vhone vha fulufhedzea, vha nṱha zwoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo ndi khou vha livhuwa. Ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha vha take over dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Ndi tshi ri wa then ndi dovha habe ndi a vha ṱanganedza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi tshi ri havha ndi muporofita Vho Munzhedzi nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri wa ri vha funa nga maanḓesa badi vhoṱhe vhane vha ri tevhelela. Ndi tshi ri na haningeo tshivhidzoni, haningeo kusini kwa Tshamulavhu, haningeo kha ḽa Lambani, Limpopo Province. Ndi tshi ri wa ri vha funa zwone. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri tshila nga lutendo. Haya ndi maipfi o dzumbamaho vhukuma, ndi maipfi anei ndi zwone ri nga to vhona tonga a khagala nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi vhala kha bugu ya Vharoma, Vharoma chapter 8, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri havho vhane vha vhona uri a vha rangiwi phanḓa nga muya wa Mudzimu, awa havho a si vhana vha Mudzimu. Vhane vha vha vhana vha Mudzimu vha rangiwa phanḓa nga muya wa Mudzimu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha ḽi amba zwa uri ri tshila nga lutendo, tshine tsha vha tshiphiri tsha vhutshilo. Sa zwine nda dzulela u zwi amba muthetshelesi vhafunwa Murenani, hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vhutshilo ho dzumbama, vhutshilo ndi tshiphiri tshihulwanesa vhukuma. Ngauralo hu ṱoḓea vhane zwa vhukuma kuma vha vha na vhudodombedzi, vha thetshelesa zwavhuḓi, na ngoho vha na muya wa u ṱoḓa u guda, vha na muya wa u ḓiṱukufhadza, wa u ḓitsitsa nga nḓila khulwanesa vhukuma, hu itela u swikelela mafhungo hanoni o dzumbamaho ngo tou rali. Tshiṅwe tshifhinga ri wana a mafhungo anei ro no a ḓowela, dzi verse dzine dzi dzula dzi tshi vuliwa misi yoṱhe, ra to vhona u tonga wa ri vho to ḓivha nga ngoho tshiphiri tshoṱhe tsha verse heyo. Ndi tama u vha vhudza tshiṅwe tshifhinga na u swikela ri vha ri sathu ni vha ra swikela na mathomoni o kona u vha na understanding na tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na vese yeneyo na zwine Mudzimu vha vha tshi khou zwi amba kha vese yeneyo. Muthetshelesi ndi zwa ndeme vhukuma. Pfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi zwi amba zwori for we walk by faith not by sight. Fhano ri tshila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Ndi musi ri tshi khou vhala kha ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha bugu ya Vhakorinta ya vhuvhili ndima ndi ya 5 ndima na ṱhukhu ndi ya 52. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu then ḽi sumbedzisa hafhanoni kha Vhakorinta, kha Vhakorinta ya vhuvhili chapter 5 verse 7. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri fhano ri tshila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Fhano ri tshila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Muthetshelesi a funeaho, ndi tama u vha vhudza zwa uri ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi sumbedzisa hafhanoni kha noni madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri fhano ri tshila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Fhano ri tshila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Muthetshelesi, haya ndi maipfi ane a shusha, ndi maipfi ane a ofhisa, ndi maipfi mahulwanesa vhukuma. Vhunzhi ha tshifhinga sa vhatendi ri a vhala, ri tshi vhala ra to humbula so tonga ri khou zwi pfa zwine Muya wa Mudzimu kana khotsi ashu wa ṱaḓulu vha khou lingedza uri ṱalifhisa khazwo musi ri tshi kha ḓivha kha mivhili heinoni kana musi ri tshi kha ḓivha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza vhafunwa Murenani zwa uri haya mafhungo ndi mafhungo mahulusa vhukuma, mafhungo ane a tshuwisa, a ofhisa. Ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwori fhano ri tshila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Zwine zwi amba zwa uri ri na maṱo ri a vhona, zwi amba zwa uri hu na lutendo, lutendo lu a vhona. Muthetshelesi, ipfhi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi tshi khou vhambedza lutendo na maṱo, lutendo na maṱo. Maṱo ndi anei nṋe na vhone ri vha nao, ri na maṱo mavhili khea ane haya maṱo ndo a bonya a thi koni u vhona tshithu, a thi vhoni tshithu, hu vha hu swiswi arali ndo bonya. Naho tshedza tsho laitha ndi tshi nga kona u zwi vhona zwori tshedza tsho laitha nga maanḓa musi arali ndo bonya hu na tshedza ndi nga balelwa u zwi limuwa, mara tshedza tshi tshi tsimiwa ndi tshi kha ḓivha ndo bonya ndi ḓo zwi limuwa zwori ho vha hu na tshedza, zwino tshedza tsho tsimiwa. Muthetshelesi, ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi vha ḽi tshi khou sumbedzisa lutendo, ḽa sumbedzisa na maṱo. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi tshi khou sumbedzisa lutendo, ḽa sumbedzisa na maṱo. Zwine zwa amba zwa uri sa zwine ipfhi ḽa, sa zwine nṋe na vhone ra zwi ḓivha sa izwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri tshi kha ḓivha kha mivhili heinoni, uri nṋe na vhone ri kone u swika hune ra tshimbila ra ya fhethu, kana ra swika hune ra phikapa zwine ra khou tea u zwi fara, ra dzhia zwine ra khou tea u dzhia zwone. Zwi vha zwi tshi khou bva kha ḽa uri awa ri na maṱo anei ra kona u a shumisa kha u kona u vhona musi ri tshi khou tshila fhano shangoni. Haya maṱo ane ra vha nao ane a vha kha muvhili hunoni ndi maṱo a ṋama, ndi maṱo a vhonalaho, a si maṱo o dzumbamaho, ndi maṱo ane a kona u swikelela zwine zwa vhonala nga maṱo, zwine zwa farea musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo vhone vho dzula afho vha vha tshi khou kona u mpfa nga nḓevhe dzine vhone vha vha nadzo. Hedzo nḓevhe ndi nḓevhe dzenedzi dzine dza vha nḓevhe dzine dza vha dzo ṱumana na muvhili wavho, dzine dza vha kha ṱhoho, dzi a kona u thetshelesa, dza pfa sound, dza pfa muungo, maipfi ane nda amba vha tshi kona u ḓivha Tshivenḓa, vha kona u zwi pfa zwa uri nṋe ndi khou ri mini. Zwino ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafhanoni muthetshelesi ḽi amba zwa uri for we walk by faith not by sight. Ri tshimbila fhano, ri tshila kana ri tshimbila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Fhano ri tshila nga lutendo, hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Zwine zwa amba zwori ri khou wana gurupu mbili dza vhathu vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vho tshidziwa kana a vho ngo tshidziwa. Hu na gurupu mbili dzine dza wanala dzine dza khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Gurupu ya u thoma kana tshigwada tsha u thoma kha zwigwada hezwinoni zwivhili zwine zwa wanala fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tshi zwi fhandekanya u ya nga hune heinoni vese ya khou ambisa zwone, zwa uri fhano ri tshila nga lutendo hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo. Zwine zwa amba zwori hu na tshigwada tshine hetsho tshigwada tshone tshi tshila u ya nga hune tsha vhona nga maṱo. Hu na tshigwada tshine tshi tshila nga hune tsha vhona nga maṱo. Maṱo anea ane a vha maṱo a ṋama kana maṱo a muvhili. Hu na tshigwada tshine tsha tshila nga hune tsha pfa nga nḓevhe. Nḓevhe dzenedzi dzine dza vha nḓevhe dza muvhili, dzine dza vha zwipiḓa zwa muvhili hune nṋe na vhone ra vha nawo. Zwipfi zwoṱhe zwine muthu avha nazwo kha muvhili, hu na tshigwada tshine tsha tshila u ya nga ha hezwo zwipfi, tshi tshi langulwa nga zwipfi. Vhutshilo ha havho vhathu hu languliwa u ya nga hune vha vhona, nga hune vha pfa nga nḓevhe, nga hune vha nukhedza nga ningo, nga hune vha testa nga lulimi, nga hune then vha kwama nga lukanda. U ya nga zwipfi zwine muvhili wa vha nazwo, hu na tshigwada tshine tsha vha tshi khou tshila tshi tshi khou dependa kha hezwo zwipfi. Ha vha na tshigwada tshiṅwe tshigwada tshine hetsho tshigwada tshi tshila nga lutendo. Hetsho tshigwada tshi dipendi kha zwipfi zwine zwa vha zwipfi zwa muvhili. A tshi dipendi, a tshi langulwi nga dzi senses dza muvhili. Tshi tshila nga lutendo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi muthetshelesi kana vhafunwa murenani. Sa zwe nda amba, zwi sina ndavha zwori muthu o tshidziwa kana ha ngo tshidziwa, ngauri hu na vhanei vho tshidziwa, vhanei still vha vha tshi khou tshila vha tshi dependa nga zwine vha zwi vhona nga maṱo, nga zwine vha zwi pfa nga nḓevhe, nga zwine vha zwi pfa vhaṅwe vhathu vha tshi zwi amba kana vha tshi zwi ṅwala, nga zwine vha zwi vhala dzibuguni, vha zwi vhala kha dzi newspaper, vha zwi vhala kha dzi social media, vha zwi pfa kha dzi social media. Hezwo zwithu musi vho zwi pfa vha zwi ṱanganedza zwo tou ralo, khavho ndi ngoho yo tou raloho. Ha vha na tshigwada tshine hetsho tshigwada ndi tsha vhathu vho tshidziwaho, tshine tshone tshi tshila nga lutendo, tshi tshila nga u tenda, a tshi tshili nga zwine vha zwi vhona nga maṱo, a tshi tshili u ya nga hune vha pfa nga nḓevhe, a tshi tshili u ya nga hune vha gaidiwa nga dzi sensi dza ṋama kana dza muvhili. Dzi 5 senses dzoṱhe dzine muvhili wa vha nadzo, hetshi tshigwada ndi tshine purely tsha gaidiwa nga muya mukhethwa, tsha gaidiwa nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tsha tshila u ya nga nzumbululo ya muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhafunwa murenani, sa zwe nda zwi amba, hu na zwigwada zwivhili fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u ya nga vese heinoni ya Vhakorinte vhuvhili ndima ndi ya 5, ndima na ṱhukhu ndi ya 52. Zwigwada hezwi vhuvhili hazwo zwi sina ndavha zwori muthu o tshidziwa na kana hango tshidziwa, ngauri kha hetshinoni tshigwada tsha u thoma tshine tsha tshila nga lutendo ndi tshigwada tsha vhathu vho tshidziwaho, vhathu vhane vha vha na vhushaka na Murena Yesu Kristo. Ndi tshigwada tshine ndi tsha vhathu vho tshidziwaho vha re na vhushaka na Murena Yesu Kristo. Hetshi tshigwada a tshi sokou tou tshila u ya nga hune vha vhona, u ya nga hune vha pfa, u ya nga hune vha nukhedza, u ya nga hune vha thetshela, na u ya nga hune vha kwama. Ndi tshigwada tshine tsha pfa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tsha gaidiwa nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ngelekanyo dzavho dzi nga vha vhudza hezwi, nḓevhe dzavho dzi nga fara hezwi, Mara vhone mbiluni dzavho vha thetshelesa muya wa Mudzimu uri Mudzimu vha ri mini na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri mini malugana na hezwinoni zwithu. Vhunzhi ha vhathu vha wela khakhathini, vha wela khomboni nge vha vhathu vha tshilaho u ya nga hune zwipfi zwa muvhili zwa vha vhudza zwone, u ya nga hune nḓevhe dza pfa, maṱo a vhona, u ya nga hune vha zwi pfa mafhungoni, vha zwi pfa kha dzi social media, vha zwi pfa kha dzi newspaper, vha zwi pfa kha vhathu vha tshi amba na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha zwi dzhia zwo to ralo, vha zwi ita mafhungo ngoho kha vho vhone vhaṋe. Vha ita nyito even na u vhudza vhaṅwe vho zwa uri mafhungo ndi haya, vha to zwi amba zwori ndi one haya mafhungo. Ngeno hu na tshigwada tshine hetsho tshigwada tshone tshi dependa kha muya wa Mudzimu, u thetshelesa uri muya wa Mudzimu uri mini malugana na zwifhio musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo hetshi tshigwada tshine tsha thetshelesa zwipfi, sa zwe nda amba, vhaṅwe vha vho tshidziwa vha tshi kha ḓi thetshelesa zwine muvhili wa pfa zwone, zwine nḓevhe dza pfa zwone, zwine maṱo a vhona zwone. Hu na zwinzhi zwine vha nga ri vha tshi zwi vhona, vha zwi vhona zwi zwone maṱoni avho, ngeno hezwo zwithu arali na ngoho vhone vho sedzulusa vha thetshelesa vha ḓifara na ngoho, vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhuya u swika vha tshi swikelela kha vhungoho hone hone hune ha bva kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana kha muya wa Mudzimu. Ndi hone ri tshi vha vhudza, ri tshi amba zwori vhone vho ṱalifha vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, ngauri hoyo a tshilaho u ya nga ha zwipfi zwa muvhili u ḓi hwalela vhunzhisa masamba musi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Hoyo a tshilaho u ya nga ha zwipfi, u ya nga hune a vhona nga maṱo, u ya nga hune a pfa nga nḓevhe dzawe, u ya nga hune a thetshela nga lulimi, nga hune a fembedza nga ningo dzawe na nga u kwamana nga lukanda, zwipfi zwoṱhe zwine muvhili wa vha nazwo. Hoyo a dipendaho kha hezwo u vha swina ḽa khotsi ashu wa ṱaḓulu, ngauri u vha muthu a tshimbilaho ṋamani, u vha muthu a tshi alangulwaho nga ṋama na nga zwine a zwi pfa, nga zwine vhathu vha tshi amba zwone. Ngeno hoyu ane a tshimbila a tshi langiwa nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a tshi langiwa nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a ene ane Mudzimu vha mutakalela. Zwine zwa vha zwi tshi khou ambiwa kana zwi tshi khou ambelelwa muthu zwi nga vha zwone kana zwi si vhe zwone, mara fhungo ndi ḽa uri nṋe ndo rali, nṋe ndi zwifhio zwine nda zwi ita musi ndo pfa uri hu na hezwinoni zwine zwa vha hone. Arali muthu o ḓa a ḓa ri vhone ndi khou ḓo vha ṋekedza tshigidi tsha dzirannda, ndi ḓo vha ṋekedza tshigidi tsha dzirannda kana ndi ḓo vha ṋekedza milioni ya dzirannda, ndi tshelede nnzhi nga maanḓesa badi. A si mafhungo o sokoto o takala nda mbo ḓi soko tendelana nazwo nda ri ndi tshelede, a huna sa funi tshelede, muṅwe na muṅwe tshelede u a i funa. Hu avha hu na ndivho kha muṋei, ine heyo nḓivho ine a vha nayo i ya vha i tshi ṱoḓa u bvisa vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe nda vho soko tou fhufhela nga nṱhani ha zwori ndi tshelede, ndo i wana ndi ḓo renga goloi, ndo i wana ndi ḓo ita zwifhio na zwifhio, ndo i wana ndi ḓo kona u khavara zwifhio na zwifhio kha vhutshilo. Vhutshilo hanga ha vha vhutshilo ha khwinesa vhukuma musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. A zwo ngo ralo muthetshelesi, vhunzhi ha vhathu vha ḓo ri wa Mudzimu ha ṋekedzi nga tshanḓa, ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho ḓisa phindulo kha thabelo ye nda vha ndi nayo malugana na ṱhoḓea ine nda khou livhana nayo kha vhutshilo. Hezwinoni muthu hu na zwine a zwi ṱhoga a vhudza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu ḓo vha na phindulo nnzhi dzine dza ḓo ḓa. Zwi dzhia vhuḓifhinduleli hanga nṋe muṋe uri ndi sedzuluse zwa uri zwa vhukuma kuma phindulo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ifhio kha phindulo dzoṱhe dzine nda vha ndi tshi khou dzi wana. Phindulo ya khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ifhio malugana na zwine nda vha ndo humbela zwone kha khotsi anga wa ṱaḓulu. Yesu Kristo then o ya a ḓidzima maḓuvha a 40 na vhusiku hawe. Musi a tsini no vhofholola kana a tshi khou vhofholola kha u ḓidzima hawe, diabolo mbo ḓivha o bvelela. A tshi bvelela diabolo khou ḓisa solution ya thaidzo ine Murena Yesu Kristo vha vha nayo, ine thaidzo ine vha khou livhana nayo ndi ifhio? Ndi nḓala. Muthetshelesi, a si solution iṅwe na iṅwe ine nṋe na vhone heyo solution ya nga ḓa musi ri kati ha khakhathi, ri vhukati ha ṱhoḓea, ri vhukati ha zwifhio na zwifhio zwine ra nga vha ri tshi khou ṱoḓa phindulo i bvaho ha khotsi ashu wa ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri muvhi kanzhi u ḓisa phindulo dzine na vhone vha ḓo tou fhufhela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Tshifhingani tsha kale ri tshi kha ḓivha vhatukana, ri tshi kha ḓi lisa dzimbudzi na dzikholomo na dzidonngi, ro vha ri tshi rea zwiṋoni nga zwine ra zwi vhidza zwori ndi mbodzela. Musi mbodzela yo vhibva, he mbodzela iyi ri ḓo swika hune ra i vula ya vulea, ra vhea na tshitanda ya to vulea tshoṱhe, ra ita mulavhu une hoyo mulavhu ra vhea mbodzela nga nḓila ine tshiṋoni kana gwede kana tshiṋoni tshifhio tshine tsha ḽa mbodzela iyi tshi ḓo ri tshi to i vhona tshi ḓo mbo ḓi gidimela tsha swika tsha kanda hafhaḽani, tshi ḓo mbo ḓi fashiwa itsho tshiṋoni tshi sa thu no vhuya tsha ḽa no ḽa mbodzela heyo. Zwino musi kanzhi ri tshi sedza ri tshi zwi vhona, vhunzhi ha zwiṋoni zwo ṱalifhaho zwi tshi wana mbodzela yo to ralo, a zwi sokou ṱuwa nga luvhilo zwa mbo ḓi swika zwa mbo ḓi ḽa mbodzela heiḽani. Hai, zwi thoma zwa babamela zwi tshiya zwi tshi dzhiga, zwi tshiya zwi tshi dzhiga, mbodzela yo sokou aṱama yo rali. Ngauri na zwone zwi thoma zwa sengulusa, zwa thoma zwa sedzulusa uri afha fhethu a si tshikwakwae na itshi, ndi na nḓala, mara mbodzela heinoni i vhonala sa yone ine ya khou ḓa u solva problem ine nṋe nda khou livhana nayo. Tshe tshiṋoni tsho tou ralo, ṱhoho ya tshiṋoni mani vhone a i vhuya swika no vha ngafha, ndi ṱhukusa nga maanḓa badi ṱhoho ya tshiṋoni, maluvhi a tshiṋoni ha, ngori kha ṱhoho ya tshiṋoni, ṱhoho yoṱhe iḽa ya tshiṋoni a i ngo tou ḓala nga maluvhi yoṱhe lini, hu ḓivha vhona zwiṅwe zwipiḓa zwine zwa vha nga ngomu kha ṱhoho yeneiḽa. Mara tshiṋoni tsho tou ralo tshi na maluvhi maṱuku ṱuku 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 ṱuku, tshi a kona u ṱalifha tsha zwi vhona zwori hafhanoni ndo tou rewa hafha fhethu. Sorry, hezwinoni zwi vhonala so tonga i then nṋe ndi nga ḽa zwiḽiwa na ngoho nda mbo ḓi fura nda vha ndo solva problem ya nḓala. Nṋe ndi nga ṱanganedza tshelede mani nda mbo ḓi solva problem ya ṱhoḓea ine nda vha nayo kha vhutshilo, yo renga goloi, yo ita zwifhio na zwifhio zwine nda khou zwi ṱoḓa kha vhutshilo, zwifhio na zwifhio ndi solution yo solva problem ine nda khou livhana nayo kha vhutshilo. A si dzoṱhe dzi solution dzine dza tou gidima dza vhonala dzi tshi tonga ndi dzone dzone dzine dza vha dzone dza vhukuma. Vhunzhi ha dzi solution dzine dza ḓa musi nṋe na vhone ri na ṱhoḓea, ri tshi ṱoḓa phindulo, vha ḓo wana uri arali ra sa vha vhathu vho ṱalifhaho, vhane vha thetshelesa vha pfa muya, vha tshilaho nga lutendo, vha ṱoḓaho tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ṱo wana nzumbululo malugana na phindulo ine ra khou i ṱanganedza. Ro rabela, ndi zwone, ro amba na wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa uri zwa vhukuma kuma nṋe ndi khou ṱoḓa hezwinoni, zwa vhukuma kuma nṋe ndi khou ṱoḓa u bveledza hezwinoni kha vhutshilo, mara ndi khou ṱoḓa tshelede. Ndi hezwino zwine nda khou zwi ṱhoga, mara ndi khou ṱoḓa tshelede, ndi khou ṱoḓa dzi resources dzine dza nga nkonisa uri ndi kone u swikelela hezwinoni. Vha wana vhathu vha khou ḓa na dzi tshelede na mini zwiṱungu tori kei ndi khou vha ndo vha adzima, kei ndi khou vha ndo vha adzima, kei ndi khou vha ndo vha adzima. Even na musi Mudzimu vho rumela, zwi ṱoḓa nṋe na vhone zwori ri thetshelese, ri pfe muya zwa uri zwa vhukuma kuma ndi dzhie na. Ri tshi sedza even na kha vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane vha tshimbila vha tshi rangiwa phanḓa nga muya wa Mudzimu. A ḓi humbula muṅwe muḓinḓa wa Mudzimu o vhuya swika hune na ngoho then u rangana ya ministry wawe u tshi khou thoma u takuwa nga nḓila khulwanesa vhukuma ya maanḓa vhukuma, hu tshi vhonala maḓembe na vhuṱolo. Ndi hezwi muṅwe wa mupfumi a tshi ḓa hanefho a mu ḓisela goloi ya Porsche. Vha khou i vhona goloi ya Porsche. Heyo goloi then a i ḓisa ri ndi goloi yavho sa muḓinḓa wa Mudzimu, a vha tsha ḓo tou tshimbila vho vha tshi khou tou ṋamela zwitututu vha tshi yo rera lini, a vha tsha ḓo tou tshimbila vho vha tshi khou tou tshova baisigira vha tshi ya u funza lini. Zwi pfala zwi zwavhuḓisa nga maanḓesa badi, hezwo zwi pfala zwo naka nga maanḓesa badi. Hoyo muḓinḓa wa Mudzimu a pfa a tshi themthea tshi lingea zwori ndi khwine ndi dzhie goloi heinoni, hufha i tshi khou ḓa i tshi khou ḓela mishini wa gospel. Matsina i wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha imi nazwo hezwo zwithu, a vha imi nazwo hezwo zwithu na luthihi. Ene a ṱanganedza goloi heiḽani, a ri o ṱanganedza ndi izwi hai Mudzimu i nga tshilidzi tshavho i na nga u ḓikumedzela hawe kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, naho o swika hune a balelwa u disena no ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu no vhudzisa Mudzimu musi a sathu ṱanganedza. Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsha vha naye nga u fhulufhedzea hawe kha hunzhi ha zwithu. Mudzimu vha mu vhudza zwori humisai goloi heyo, humisai he goloi, nga nṱhani ha zwori hei goloi i ḓo swika hune ya ita uri nḓodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i si kone u shuma zwavhuḓi kha iwe. Hu ḓo vha na zwine zwa ḓo piringedza nga nṱhani ha goloi heinoni ye ya ḓisiwa nga hounoni muthu. Humisela goloi heinoni kha muṋe wayo, a mbo ḓi dzhia goloi heiḽa i humisela murahu. Uḽo muṋe wa tshi ri mulandu ho tshinyala mini, a ri hai then a thi khou i ṱoḓa zwino lini, a thi khou i ṱoḓa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi zwori ri tshi khou tshila ri pfe wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra vha vhathu vhane ri sokou gidimela uri a ndi tshelede nṋe ndi khou dzhia, a ndi thuso nṋe ndi khou dzhia, ofha ndo rabela nahone ndi ḓo tshi fhaṱutshedza itshi tshithu uri tshi vhe tshikhethwa na mini zwi tongo to ralo. Hu na zwine ndo rali kha tshiimo tshine nda vha khatsho, hu na zwine a zwi ngo tea zwori Mudzimu vha nṋekedze zwino zwi tshi khou bva na kha nyaluwo ine nda vha khayo, ngauri otherwise zwi ḓo nkhakhisa hezwo zwithu, zwa khakhisa na nḓodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hanga, tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsha fhungudzea kha vhutshilo hanga musi ndi tshi khou tshila, ndi sa tsha kona u vha kha sevisi ya vhuḓi na khotsi anga wa ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Tshiṅwe tshifhinga ri a humbela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu vha si ri fhe dziphindulo nnzhi, dzi ḓo ḓi ḓa ri tshi thetshelesa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha ḓo ri vhudza zwori ndi yone na kana a si yone, ndi ṱanganedze na kana ndi songo ṱanganedza. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ngazwo khonani yanga vhutshilo ho dzumbama musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori fhano ri tshila nga lutendo fhano shangoni. Fhano shangoni vhafunwa Murenani ri tshila nga lutendo, hu si nga zwine ra zwi vhona nga maṱo ashu. Havho vhane vha vha vhatendi vhane vha kha ḓi tshila nga u vhona nga maṱo vha kha ḓi tou vha vhushie Murenani. U vha vhushie zwi amba zwori u kho ḓi tou vha ṱaṱaṱa, u khou tea u swika hune wa nyolowa ha vha na nyaluwo kha iwe, wa bva kha u tshila nga u vhona na nga u tshila nga u pfa, wa swika kha u tshila nga lutendo, wa tshila u ya nga hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi khou amba zwone. Kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe wa vha muthu a sedzaho ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini malugana na hezwinoni zwithu. Sa tsumbo, kha ri ri muḓini hu khou iwa matunguloni, hu tshi khou iwa matunguloni vhone vha muraḓo wa muṱa hoyo kana vha muraḓo wa lushaka holo, hu khou pfi vhana vhoṱhe vha khou tea u gwadama, vha gwadame hu itiwa zwa matungulo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha sedze uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a ntendela na uri ndi swike hune nda dzhenelela kha zwithu zwo to raliho. A si mafhungo uri wa vhafunzi vha ri hezwi nṋe ri singo a zwi itiwi, vhafunzi vha ri hezwi noni a zwi itiwi, vhafunzi vha ri hezwi noni a zwi itiwi. Vha vhengisa muḓinḓa wa Mudzimu nga mashaka avho na nga vhathu vha havho. Madzuloni o amba zwori Mudzimu vhane nda vha shumela hezwi noni a vha imi nazwo. Vhone vhaṋe vhafunzi vha tshi vha funza a si vhafunzi vhane vha kaidza, ndi Mudzimu vhane vha khou vha kaidza. Arali vha ita zwithu hu ṱoḓa u takadza vhafunzi, a huna hune vha ḓo ya hone khonani yanga. Na nyaluwo hu nga ḓo vhuya vha na nyaluwo nga maanḓa vha tshi ita zwithu vha tshi nyanga u takadza vhafunzi kana vha tshi nyanga u takadza vhathu. Vhone arali vho funziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi vhuḓifhinduleli havho ha u diga, vha dzhena vha sedzulusa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na topic yeneyo. Vha nwelela vha vha muthu o dziaho kha topic heyo. Topic iṅwe na iṅwe ri tshi khou tshila ine ra dededziwa nga hayo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri ḓo i dzhenela fhasi ri elekanye, ri sedze dzi vese dzine dza khou amba malugana na nga lutendo na nga u tshila fhano shangoni, uri fhano shangoni ri tshiliwa nga lutendo. Ri ime ri khwaṱhe ri zwi ḓivhe zwa uri a ri khou tshila ri tshi khou tevhedza ri tshi khou ṱhonifha vhafunzi zwe iḽa pfunzo ye vha funza vha vhuya vha ralo ndi khou vha vhudza vhone a vha nga ḓo vha mutendo wo khwaṱhaho nga nṱhani ha zwori lutendo lwavho lwo beiselwa kha vhafunzi, a lwo ngo beiselwa kha Kristo Yesu. Kristo Yesu ndi vhone murangi na mukhunyeledzi wa lutendo lwashu khonani yanga. A tsina u tenda hu bva u pfani a pfiwaho ndi maambiwa nga Mudzimu. A si maambiwa nga muthu lini, ndi maambiwa nga Mudzimu. Gospel ine ra i funza, pfunzo ine ra i funza, ri funza i Kristo Yesu. Ndi one maambiwa nga Mudzimu, ri funza i mafhungo maḓifha a uri kha vha bve kha madandetande ane vha vha khao. Kristo vho badela mutengo, Kristo vho vha vhofholola. Hezwi vho rembuluwa ri a vha funza zwori fhano shangoni ri tshi khou tshila fhano shangoni khonani yanga hu tshiliwa nga lutendo. A hu tshiliwi nga u vhona nga maṱo, nga u thetshelesa nga nḓevhe, nga u thetshelesa nga lulimi. Huna vhanzhi vho faho nge vha thetshele nga lulimi zwi vha zwi khou ṱapitela zwi tshi tonga mutoli zwi tshi ḓifha, vha ḽa matsiko vha khou ḽa tshiganame. Huna vhanzhi vho thetshelaho vha pfa zwi tshi ṱapitela sa mutoli, vha ḽa matsiko vha khou ḽa tshiganame. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vha dependa kha zwine vha zwi vhona nga maṱo, kha zwine vha zwi thetshela nga lulimi, kha zwine vha nukhedza nga ningo, kha zwine vha zwi kwama nga lukanda, kha zwine vha zwi pfa nga nḓevhe. Muthetshelesi a funeaho, vhafunwa murenani, vhakomana na vharathu murenani, ndi tama vha kwengweledza, ndi tshi vha kwengweledzela kha Kristo Yesu. Hezwi nṋe na vhone ro rembuluwa, ri bva kha u tshila nga zwipfi ra dzhena kha u tshila nga muya, ra tshimbila nga lutendo, nga u tenda. Nyimelo i tshi khou hanedzana navho, mara Mudzimu arali vho amba vhone vha singo tenda u humela murahu khonani yanga. Maḓumbu a tshi khou takuwa a tshi khou vha ima phanḓa, mara ngauri Mudzimu vho amba zwori ndi yone nḓila yeneyi, a huna iṅwe nḓila. Vhone kha vha tshimbile naho hu tshi khou vhonala thavha phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, kha vha livhane nayo thavha heyo, Mudzimu vha ḓo vula nḓila khonani yanga. Ndi hone vhutshilo ha mutendi hoho. Nṋe na vhone ri tea u ḓigudisa ri bve kha u vha vhushie, ri tea u ḓigudisa ri bve kha u ḽa mukapu, ri tshile vhutshilo ha muthu o dziaho, o no aluwaho kha zwithu, kha zwa muya, kha muvhuso wa Mudzimu khonani yanga. Na vha ḓo vha lushie u guma lini? Vha ḓo vha lushie u guma lini khonani yanga? Arali vha ḓi sokou dzula vha lushie hoya hoya, Mudzimu vha ḓo swika hune vha vha pfela, vha ḓo swika hune vhone vha si tsha fhisa, vha vho to dudela. Even vha bva na kha u dudela vha vho to rothola khonani yanga, Mudzimu vha ḓo vha pfela kule hangeini. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhutshilo hune nṋe na vhone ra tea u vhutshila ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tshila nga lutendo, a ri tshili nga maṱo, a ri tshili nga zwine ra zwi vhona nga maṱo, a ri tshili nga zwine ra zwi pfa nga nḓevhe, a ri tshili nga zwine ra zwi thesita nga mulomo. Ndi zwone ri ḓo zwi vhona nga maṱo, mara ri thetshelesa muya wa Mudzimu. Zwine ra zwi vhona ri a zwi dzhenisa tshikaloni tsha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na muya mukhethwa, zwa thoma zwa evaluatiwa, ra kona u vhona beyond hezwo kha hezwo zwithu zwine zwa vhonala. Ndi hone hai arali zwi tshi ṱanganedzea ra kona u ṱanganedza, ndi hone hai ri tshi kona hai u muvaha na zwine zwa khou ambiwa. A si mafhungo soko to ṱanganedza, ndi zwifhiwa, ndi mini, tshiṅwe na tshiṅwe ndi tea u thoma nda pfa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwone vha nga tou vha vha kha nyimelo ine vha vha in dire need of money, in dire need of a car, in dire need of a house, in dire need of anything. A zwi ambi zwo ri vhone vha tea u compromise kutshilele kwavho ngauri hu na ofa yo ḓaho kha vhutshilo havho. Vhone vha compromise vhushaka havho na Murena Yesu Kristo, vha compromise vhushaka havho na khotsi avho wa ṱaḓulu nga nṱhani ha ṱhoḓea ine vhone vha khou livhana nayo. Zwine zwa ḓo ḓa zwi tshi lingedza u solve problem yavho ndi zwinzhi. Zwine zwa ḓo ḓa zwi tshi khou lingedza u solve problem yavho ndi zwinzhi muthetshelesi. Fhedzi hai zwi bva kha vhone zwa uri vhone vho ṱhafhuluwa u guma gai, uri vhone vha kone u ḓivha zwori hezwi ndi zwone, ndi yone phindulo yanga i bvaho ha khotsi anga wa ṱaḓulu. Phindulo dzi ḓo ḓa dzi nnzhi. Vhutshilo ha mutendi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwi nga sa mutshudeni ane a vha tshikoloni, ane a khou ṅwala exam. Vhutshilo ha mutendi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwi nga sa mutshudeni ane a khou ṅwala mulingo tshikoloni. Nṋe na vhone musi ro rembuluwa ri ṅwala mulingo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa matshilo ashu. Nṋe na vhone sa vhatendi hezwi ro rembuluwa ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri ṅwala mulingo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hashu, ngauri hu ḓo vha na phindulo nnzhisa vhukuma dzine ra livhana nadzo. Hu ḓo vha na maga manzhi vhukuma ane ra khou livhana nao musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ane nṋe na vhone ri tea u dzhia ḽiga, ri tea u dzhia decision, ri tea u dzhia ḽiga ḽithihi kha maga manzhi manzhi ane a khou vhonala. Ri tea u dzhia phindulo nthihi kha phindulo nnzhi nnzhi dzine dza khou vhonala. Zwoṱhe hezwo zwi konwa nga ane a tshila nga lutendo, not nga u vhona lini. Zwiṅwe zwi ḓo vha zwo ambara gold, zwiṅwe zwi ḓo vha zwi tshi to vhidza, zwiṅwe zwi ḓo vha zwi tshi to ri wa ndi nṋe ane nda nga ḓisa phindulo kha vhutshilo hau, ndi nṋe phindulo ya vhukuma kha vhutshilo hau, ndi nṋe zwa vhukuma kuma ane nda nga ḓisa tshanduko kha vhutshilo hau. Arali vhone vha sa vha muthu ane a vha vigilant, muthu aluwaho muyani, vha ḓo gidimela zwithu nga u vhona uri zwi solve problem yavho, zwi solve problem yavho ya ṋamani easy, zwa takadza ṋama nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi tama u vha vhudza vhutshilo ha mutendi musi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vhunga sa mutshudeni ane a khou ṅwala mulingo, ngauri vhutshilo ha mutendi muṅwe na muṅwe ri dzula ri kilasini ya mulingo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa matshilo ashu, tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. Vha nga vha vha tshi khou tshila vha vhoṱhe vha singo vhuya vha vuwa vho ṱangana na muthu na muthihi u bva tshe ḓuvha ḽa tsha, mara still a vha nga ḓo vhuya vha swika hune vha bvisiwa kha kilasi ya mulingo wa vhutshilo. Mulingo wa vhutshilo na musi vha to ḓi valela nga ngomu nḓuni khonani yanga, vha ḓo ḓi dzula vha tshi khou ṅwala tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe, ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo havho, ngauri ndi mafhungo a muya, zwi ḓo ḓi dzula zwi tshi khou vha tevhelela, zwi ḓo dzula zwi navho ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo havho. Na musi vho dzula vho ḓi valela, hu ḓo vha na problem ine ya vha hone ine vha khou tea u i solve, vha swika kha solution vha vhoṱhe. Hu ḓo vha na maga ane vha khou tea u a dzhia, decision ine vha khou tea u i dzhia vha tshi khou fara nyambedzano na vhone vhaṋe vha vhoṱhe. Zwoṱhe hezwo khonani yanga zwi ṱoḓa muya wa Mudzimu, zwi ṱoḓa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi ṱoḓa nyaluwo musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhutshilo ndi tshiphiri khonani yanga, a si zwine vhone vha zwi vhona vha ri zwo fhelela hanefho khonani yanga. Zwi fana na musi arali kharali vha khou ṱoḓa musidzana, vha khou ṱoḓa musidzana wo mala, vha ḓo ḓa dzikhomba dzi ḓo ḓa na ngo dza vha ḓaḓisa vha ri nto nanga ofhio, na vha wana hu khou ḓa vho tswukeleni, hu khou ḓa vha dzi figa, hu khou ḓa vha mini, hu khou ḓa vha luboḓelo, hu khou ḓa vha mini mini, vho khwaṱhaho vha singo khwaṱha, vha mifudafuda u ya nga dzi tshakatshaka khonani yanga, na vho Delila na vhone vha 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 vhukati havho. Zwoṱhe hezwo zwi ṱoḓa muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu khonani yanga. Zwi ṱoḓa muya wa Mudzimu, zwi ṱoḓa nyaluwo na u ḓivha wa ṱaḓulu ṱaḓulu na u vhudzisa uri ndi nnyi ane zwa vhukuma kuma a nga vha mufarisi wanga, ane zwa vhukuma kuma hoyu a nga vha ene ane nda ḓo fhaṱa muṱa naye. Ndi ufhio vhukati havha vhathu vhanzhi vhanzhi? Vhunzhi havho vha vho rumelwa nga diabolo u ḓo ni kwashekanya u kwasha vhumatshelo haṋu. Vhunzhi havho vha vho rumiwa nga Sathane u ḓo ni bvisa nḓilani kha bono ḽine na vha naḽo kha vhutshilo. Vhunzhi havho vha vho rumelwa nga muvhi u ḓo tsima mulilo we wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha u laita kha vhutshilo haṋu. Vhunzhi havho vha vho rumiwa nga vhaswiswi u ḓo ni tswela phaṱhutshedzo dze Mudzimu vha ni vhetshela fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwoṱhe hezwo zwi ṱoḓa u nyaluwo, zwi ṱoḓa muya wa Mudzimu, zwi ṱoḓa u tshila nga lutendo khonani yanga musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo ndi tshi vha vhudza zwa uri ri vhukati ha shango heḽinoni ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa matshilo ashu. Whether vha khou ṱangana na vhathu kana vha ṱangani na vhathu, kana vha to ḓi valela nga ngomu nḓuni vha ri vha khou tou dzula vha nḓuni, ndi ya vha vhudza ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa matshilo ashu ri dzula ri kilasini ya mulingo. A huna davhulapo arali vha mutendi nga nnḓa musi arali vha muthu zwawe vha khou sokou tou ḓi tshilela u ya kerekeni, vha khou sokou tou ḓiela kerekeni. Why ndi tshi ri ri dzula ri kilasini ya mulingo? Nga nṱhani ha zwo ri u vha mutendi ndi hune milingo minzhi ya ḓo ḓa. Ende vhunzhi ha milingo iyi tshifhinga tshinzhi i ḓa na nga kuhumbulele, nga maṱo, nga mini, nga nḓila ifhio na ifhio, zwine musi vhone zwi sina ndavha zwori vho bva na vho bvela nnḓa na mini zwiṱungu, na musi vhone vho ḓivalela nḓuni vha kona u vhona hezwo zwine vhone vha vha na problem nazwo, zwine zwa nga solve problem yavho zwi a ḓa hezwo zwithu kha vhone na musi vho ḓivalela nḓuni. Naho zwi tshi tou pfhi hezwi zwithu zwi materiala na mini zwi tongo ralo, still zwi a kona u phudunya zwa bvelela nḓuni yavho vhone. Ndi nga nḓila ine vhutshilo ha vha ngayo khonani yanga musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhutshilo hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri dzula ri kilasini ya mulingo, ri tshi khou ṅwala mulingo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Vhutshilo hezwi ri tshi khou tshila nṋe na vhone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri dzula ri tshi khou ṅwala mulingo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Phindulo dzi vha dzi nnzhi dzo ḓala, dzi tshi khou flasha dzi tshi ri ndi nṋe yone yone vhukuma. Khadzo arali vha tshi khou nanga vha ḓo tou vhona zwori zwa vhukuma kuma heyi i tonga ndi yone, heyi noni heyi i khou tou sumbedza uri heyi noni ndi yone, ngeno i si yone. Hedzo dzine dza vhonala u tonga hedzi ndi dzone dzone dza vhukuma, vha ḓo wana dzi si dzone. Ndi a tenda zwori vho no ḓi zwi limuwa zwori musi vha tshi khou ṅwala mulingo iyi kha dzi answera dzo nakudzwa kha vha nange A, B, C, D, E, kha vha nange uri phindulo ya vhukuma fhaḽa ndi ifhio, vha ḓo wana dzi phindulo hedzo dzi tshi tonga dzi khou fana. Vha ḓo wana phindulo hedzo dzi tshi tonga dzi khou fana. U munangele u khou tou pfhi kha vha nange A, B, C, D, vha wana dzi tshi tonga dzi khou fana dzoṱhe, mara hu na phindulo nthihi fhedzi ine ya vha yone. Zwo ralo na kha vhutshilo ha mutendi musi mutendi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi amba nṋe na vhone ḽa ombetshedzela uri kha ri vhe vhathu vho fhaṱuwaho ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri vhe vhathu vho fhaṱuwaho musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri songo kumedza, kha ri vhe vhathu vhane vha vha vigilant. Zwino ndi ngazwo khonani yanga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi funza nṋe na vhone zwa uri a ri tshili u ya nga zwine ra zwi vhona nga maṱo, ri tshila nga lutendo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Lutendo ndi mini? Lutendo ndi u pika zwi sathu vhonwa, ndi u fhulufhela zwe zwa lindelwa. Lutendo ndi u fhulufhela zwe zwa lindelwa, ndi u pika zwi sathu vhonwa. Kha lutendo a vha thomi vha vhona, a vha thomi vha pfa, a vha thomi vha thetshela. Kha lutendo vha to tshimbila khazwo sotonga vha khou zwi sotonga hezwo zwithu zwo itea kale ndi zwone. Mudzimu vha amba na Mushe vha ri ni khou tea u tshimbilani ni wele, ni khou tea u wela nga mulambo wono na mini zwoṱhe ngo ralo, hu na thavha phanḓa mara ni khou tea u tshimbila, a ni tea u humela murahu. Hangei murahu maswina a khou ḓa, a khou tevhela maswina a khou nga a khou swika tsini. Na kha vhutshilo havho zwi nga vha zwi nga nḓila heyo, vha tshi sedza murahu vha wana maswina o no vha tsini, vha tshi sedza phanḓa havho vha wana hu na phindulo nnzhisa nga maanḓesa badi, vha vho thoma u ḓaḓa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha tshi ḓaḓa vha dzhena ṋamani, vha nanga phindulo ya ṋamani ine ya fusha ṋama, madzuloni uri vha nange phindulo ine ya ḓo fusha muya wavho vhone, ya alusa muya wavho vhone, ya tika muya wavho vhone. Ende phindulo ya ṋamani i vha wanisa nga maswina, phindulo ya muya ndi ine ya vha ponyokisa zwikwekwenu zwa maswina na kha dzikhunḓa dze vha gwelwa nga vhaswiswi. Zwino ndi ngazwo muthetshelesi vhafunwa murenani, hezwi ri tshi khou tshila sa vhatendi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ri tshile nga lutendo, ri songo tshila nga zwine ra zwi vhona nga maṱo na nga zwine ra zwi pfa nga nḓevhe na nga zwine ra zwi testa nga lulimi. Sa zwe nda amba, ndi vhanzhi vhane vho fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vho testa ṋama, vha pfa i tshi ḓifha nga maanḓesa badi, vha pfa na ngoho vha tshi to thana muthotho hone vha pfa u tshi to ḓifha, na munukho wa hone wa vha u tshi to vha munukhelelo, yo kadzingwa ṋama zwavhuḓi i tshi khou ḓifha nga nḓila khulwanesa vhukuma. Matsiko yo shelwa poison, matsiko yo shelwa mushonga, vha khou ḽela lufu nga ngomu vhukati ha muvhili wavho vhone, vha fhedzisela vho ita mini? Vho fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo kha ri ṱalifhe ri tshi khou tshila, a si zwithu zwoṱhe zwine ra vhona u tonga zwi nga nḓila heyo. Riṋe kha ri sedzuluse na kha shango ḽa tshimuya, kha ri sedzuluse nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhe na discernment, ri kone u vhona, ri tshimbile uya nga hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi khou amba zwone. Ri ḓo wana ndamulelo nnzhi kha vhunzhi ha zwithu zwine ra khou livhana nazwo kha vhutshilo. Ndi kha ḓi humbula muṅwe muḓinḓa wa Mudzimu uri ho vha hu na ṱhoḓea khulwanesa vhukuma ya masheleni na khou badela zwiṱediamu zwi tshi ḓa kha mafhungo a na khou dzei a dzi crusade na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu sina na peni, hu sina nani, hu si tsha ambiwa kha mafhungo a zwifhaṱo na mini zwoṱhe ngo to ralo, tshifhaṱo tsha kereke na mini zwoṱhe ngo to ralo, dzi ṱhoḓea dzoṱhe kha ministry. O rabela, amba na khotsi wa ṱaḓulu, amba zwori kha vha provide vhungo ministry wavho sa zwe vha zwi amba. Ha ḓa muṅwe munna u khou ḓa o fara $7 million, $7 million US dollars. Mudzimu vha vhono mu vhudza kale zwori hoyo muthu a tshi ḓa kha iwe u khou ḓo ḓa na $7 million, u songo i dzhia heyo tshelede, wa i dzhia wa i ṱanganedza ndi hone auwa ministry hoyu wo swika magumoni. Ndi zwe ho munna tshi bvelela ofisini ya ho muḓinḓa wa Mudzimu, vha swika muṱanganedza, vha dzula fhasi vha amba na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwi hai a tshi swika hone a bvisa na kudzei tsheke a tshi khou ṋekedza muḓinḓa wa Mudzimu. Muḓinḓa wa Mudzimu a tshi vhusa ndi ya mini, a pfi auwa ndi yavho, vha ḓo ḓi renga zwine vha funa, vha ḓi phetsha phetsha na zwine then vha khou vhona zwi khou ṱoḓea kha ministry na mini zwoṱhe ngo to ralo. Arali ho vha hu vhone vha tshi ḓo ita mini? Vha tshi ḓo ita mini arali hu vha hu vhone? Hei noni vha challenge even na kha riṋe vhane ra khou takuwa, na kha vhaswa vhane vha khou takuwa, na kha sia ḽa ministry na mini zwoṱhe ngo to ralo. I vha challenge khulwanesa vhukuma, vha mulingo muhulwanesa vhukuma, nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vha ḓo wana tshiṅwe tshifhinga even no rambiwa, ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga no rambiwa, u rambiwa fhethu ho fhambananaho a zwi ambi zwori ndi uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha vho vulela mavothi, a si hoṱhe hune wa vha u tshi khou tou vulelwa mavothi. Hu na hune Mudzimu vha khou ṱoḓa uri uye, na hune Mudzimu vha ṱoḓi uri uye. So arali ḽo tsha ndo rambiwa hafha ndo gidima ndo, ḽo tsha ndo rambiwa hafha ndo gidima ndo, ḽo tsha ndo rambiwa hafha ndo gidima ndo ya na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ministry wa nnyi? Ndi wa ngana kana ndi ministry wa Murena Yesu Kristo? Arali hu ministry wa Murena Yesu Kristo, ndi ḓo vhudzisa Murena Yesu Kristo uri afha ndi a yana kana hai. Fhungo a si ḽo ri awa ndo rabela ndo ḓi dzima na mini zwoṱhe ngo to ralo. Fhungo ndi ḽo ri mafhungo o rabela na mini zwoṱhe ngo to ralo ha shandukisi Mudzimu, ha shandukisi tshithu. Ngauri nda kombetshedza Mudzimu uri vha bve kha lufuno lwavho malugana na tshikene. Nda fostela Mudzimu uri ndi tshi ite hetsho tshithu, Mudzimu a sa ṱoḓi uri ndi tshi ite. Masiandaitwa ndi nṋe ane nda ḓo tambula kha masiandaitwa hayo, a si Mudzimu vhane vha ḓo tambula. So ndi ngazwo vhudzisa Mudzimu naho zwi tshi vhonala u tonga zwi a takadza, zwi a ḓifha, nga nnḓa musi arali ndi tshi ḓi ṱoḓela vhugala nṋe muṋe. Ndi hafho hune auwa ndi ḓo tou ḓipfa ndi hone hone na mini zwi tongo ralo, nda vha na bvumo ḽihulu vhukuma na mini zwi tongo ralo. Zwino ndi ngazwo u vha na bvumo kha zwithu zwa Mudzimu na mini zwi tongo ralo, bvumo kha ḽi bve Mudzimuni, ḽi songo bva kha vhathu. Kha ḽi bvumo kha ḽi vhe bvumo ḽine vharuṅwa vha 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 tshi khou vhandela makhwa, ngauri bvumo ḽa bva kha vhathu fhedzi, vharuṅwa vho lavhelesa. Ndi hono uwa hau honoho. Arali ḽi bvumo ḽine ḽa vha bvumo ḽo vha rwela zwanḓa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ḽo vha takula uri auwa ngoho vha mushumi na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwo ndi ngazwo the more wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi ri takula, ndi the more ri tshi ḓiṱukufhadza ra ḓitsitsa. And the more Mudzimu a tshi ri takula, ndi the more na mavothi a khou vulea, havha na dzi thambo nnzhisa vhukuma hune muthu wa vha a tshi khou ṱoḓiwa fhethu hunzhi ho fhambananaho na mini zwoṱhe ngo to ralo. And arali nda vho hangwa uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri mini malugana na thambo heyi, malugana na thambo heyi, malugana na thambo heyi, malugana na thambo heyi. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo kha vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane Mudzimu a vha shumisa nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha wana marifhi a dzi thambo na mini zwi tongo hune vha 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 tshi khou rambiwa o ḓala manzhi ḽibuto. Vha wana na luṅwalo kha musi lwa miṅwaha miraru yo fhiraho lu tshi kha ḓivha hone hafhaḽani, muḓinḓa wa Mudzimu a tshi kha ḓi rabela pfa muya wa Mudzimu, rumiwa wa Mudzimu uri mini, u vhuya swika Mudzimu vha tshi tenda, ndi hone a tshi ḓo takuwa. Otherwise a nga ḓo vhuya a takuwa a ya hafho fhethu nga nṱhani ha zwori hu vha a tshi khou ṱoḓiwa nga lwa shishi na mini zwi tongo ralo, ndi uri u ḓo itelwa zwoṱhe a ṋewa na tsheke ya vhugai na mini zwi tongo ralo. Hai, nga nnḓa musi arali vha tshi tshila nga zwine vha vhona nga maṱo, a tshilaho nga lutendo u ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe uri zwa vhukuma kuma a pfhe zwori khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri mini malugana na hezwi zwithu. Ngauralo ndi a tenda zwori ro guda, ri tshila nga lutendo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A ri tshili nga u vhona, a ri tshili nga u pfa, a ri tshili nga u thetshela, a ri tshili nga u nukhedza, a ri tshili nga u kwama, ri tshila nga lutendo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi kha vhafari maipfi ayo. And then ndi zwa ndeme vhukuma hezwi vha mutendi kha vha ḓigudise, kha vha ḓigudise vha vhe na lutendo. U vha na lutendo, ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba zwori kha Vharoma chapter 10 verse 17, a tsina u tenda hu bva u pfani, a pfiwaho ndi maambiwa nga Mudzimu. A tsina u tenda hu bva u pfani, u builda lutendo lwavho vhone. Kha vha thetshelese, vha dededziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vhale ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vhe na tshifhinga tshine vha dzula fhasi vha elekanya nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga milaedzwa, vha dodombedze zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓo wana vha tshi khou vha na nyaluwo kha vhutshilo havho nga nḓila ine vha wana zwithu zwi khagala. Na musi muthu a tshi khou amba na vhone a tshi khou zwifha, vha kona u zwipfa zwori muthu u khou zwifha. A hu nga ḓo vhuya ha vha ha swika hune vha baiza na luthihi. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu havho vhone, heḽi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ḽone ḽine ḽa kona u disena, ḽa havha na ability ine ya vha energy ya maanḓa muya mukhethwa, ya kona u operate kha vho vhone, ya kona u disena sound na zwine muṅwe muthu a vha tshi khou amba zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo, musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha nga balelwa zwi amba zwori ini ni khou zwifha, zwine na khou amba zwone a si zwone, mara vhone mbiluni yavho vha tshi khou to zwi ḓivha, to zwi pfa zwavhuḓi zwi uri ho muthu u khou zwifha zwine a khou amba zwone. Zwino ndi ngazwo vha na muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi a thusa kha vhunzhi ha zwithu, ngauri ri a swika hune ra ṱalifha, ra kona u vhona no swikelela zwine vhaṅwe vhathu a vha koni u zwi swikelela nga nḓila ine a hone uri muthu anga robiwa, anga fhuriwa. Zwithu zwi vha zwi khagala, a tshi kona u zwi pfa na nga ngomu vhukati ha mbilu yawe, muyani wawe a zwi pfa zwori hezwi a si zwone, hezwi ndi zwone, hezwi a si zwone, hezwi ndi zwone. Wa kona u fhandekanya vhathu vha fake na vhathu vhone vha vhukuma kuma, hezwi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo ndi ngazwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi a tenda uri vho graspa mulaedza hunoni. Hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha sa vhatendi, ri tshila sa matshudeni vhane vha dzula vha tshi ṅwala mulingo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Riṋe sa vhatendi ri dzula ri tshi ṅwala milingo ya vhutshilo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hashu. Ngauralo kha ri vhe vhathu vho fhaṱuwaho, ri vhe vhathu vhane wa ḓisedza, wa ḓilingulula, wa ḓimezhara na nyaluwo yau, uri u bva tshe nda rembuluwa nṋe ndo no vha gai kha sia ḽa muya. Zwi tshi ḓa kha thabelo, zwi tshi ḓa kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndo ḓala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na ndi ya tevhedzana zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa vha ḽi tshi khou amba zwone. Vhushaka hanga na vhaṅwe vhathu ndi sumbedza lufuno na musi vhaṅwe vhathu vha tshi mbenga, vha tshi nyala, nṋe ndi a sumbedza lufuno na ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwoṱhe zwo zwi a kona u vha ḓivhisa vhone uri vhone vha aluwa u guma gai, vha funa maswina avho na havho vhane vha vha nyefula, havho vhane vha vha amba nga nḓila yo vha nyadza, nga nḓila yo vha tambuludza, nga nḓila yo vha itela zwifhio na zwifhio, havho vhane vha ṱoḓa u vha vhulaya, havho vhane a vha vha funi na luthihi. Vhone respondo yavho ndi ya lufuno na kana ndi ya ndifhedzo? Phindulo yavho ndi ya lufuno kana ndi ya ndifhedzo na? Ndi tshone tshikalo tsho sumbedza uri muthu aluwa u guma gai musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha singo tenda u tshokiwa uri vhone vha khou vhutiwa, vha songo tenda u vhutiwa sa ṋowa i re mulindini, uri vha kwatisiwe vhone vha bve vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha dzhene ṋamani. Vha khou vhutiwa vhone vha mulindini vho ḓi dzumbamela he vha dzumbama hone, uri vhone vha dinalee vha bve vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha dzhene ṋamani vha kone u vha athaka. Kha vha dzule vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, naho mapfumo afhio na afhio a tshi khou ḓa a tshi vha vhuta, a tshi vha ṱhavhekanya na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha vha konḓelele. A vha lwelaho ndi khotsi wa ṱaḓulu, khonani yanga. Vhoṱhe vhathu vha itaho hezwo zwithu ndi a vha vhudza, vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ha vhathu vha ḓo ḓa vha confessa, vha ḓo ḓa vha confessa vha sathu fa. Arali vha sa ḓa vha confessa, vha khou tou konḓisa vhukati ha mbilu dzavho, vha khou zwi pfa zwori zwe nda itela houḽa muthu, zwe nda itela havhaḽa muthu, zwe nda itela houḽa ṅwana wa Mudzimu zwo khakhea, ngoho a thi na mulalo. Ndi nga nḓila ine khotsi wa ṱaḓulu vha vha ngayo, khonani yanga. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhanei vho sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi vhane ra vha shumela. A ri khou shumela zwidziṅwana lini, a ri khou shumela zwidzime zwa zwigoma mutanda zwine zwa nakudzea, zwine vhunzhi ha vhathu vha tshuwiswa ngazwo. A ri tshuwiswe nga zwigoma mutanda na nga maṅanga na mini zwoṱhe ngo to ralo, uri iḽi ḽi a lowa, iḽi ḽi a vhulaya, iḽi ḽi a ita mini. A ri tshuwiswe ngazwo hezwo zwithu, a ri tshuwiswe nga vho Simoni vha Malingo lini. Zwigoma mutanda na maṅanga mahulusa vhukuma a tea u tetemela kha riṋe, a tea u gwadama kha riṋe, ngauri ane a vha kha riṋe ndi muhulu u fhira a re kha shango. A vha tea u gwadama vha tshi khou tshila, vha tea u swika hune then vha losha diabolo, vha wiselwa fhasi nga diabolo. Kha vha ḓo vha tshinaḓa tsha mutendi, vha ime vha dzibe, vha tshilele Mudzimu zwi bva ngomu vhukati ha mbilu yavho. So ndi ngazwo uri vha wane authority heyo to raloho, vha wane maanḓa ayo to raloho, vha tea u vha muthu a ḓikumedzelaho, a aluwaho muyani wavho, khonani yanga. Ndi hone vha tshi ḓo kona u wana zwa vhukuma kuma vha tshi khou ima vha bold, vha livhana na dzikhaedu dza vhutshilo havho, vha si compromise musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hallelujah. Ndi khou tenda zwo ri vho guda. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Musi vha tshi khou log out vha ḓovha vha tshi khou ṅwala hanefho uri amen amen, arali vho fhaṱutshedziwa vha ḓovha vha tshi khou ṅwala hanefho uri amen amen amen, arali vho fhaṱutshedzea nga pfunzo heinoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri ndi a vha vhofholola kha khaedu dzoṱhe dzine vha khou livhana nadzo dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri vho vhofhiwaho nga mimuya mivhi kha vha fhole, ndi a vha vhofholola dzinani ḽa Yesu Kristo. Vho vhofhiwaho nga malwadze ndi ri kha vha fhole dzinani ḽa Yesu Kristo. Vha re dzikhunḓani dza swiswi ndi a vha ṱomola khunḓani hedzo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo kha andoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, Mavothi a dziphaṱhutshedzo kha vule kha vhutshilo havho. Tshilidzi na khathutshelo na maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha zwi vhe navho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshedza tsha vhone kha tshi laite kha vhana vha vhone nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi tshi ri awa kha vha vhe na khofhe dzavhuḓi, kha vha ḓiphine nga vhutshilo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi avha vha The Light of Man Christian Center u bva kha ḽa Lambani kusini kwa Tshamulavhu, Limpopo Province. Ndi fhano Rustenburg Studio, Northwest Province. Ndi tshi ri awa kha vha ḓiphine nga luimbo lu ḓaho na vhabishopo Vho Rambuwana. Mudzimu a vha tonde vha shudufhadze dzinani ḽa Yesu Kristo. Shalom. Arabonewa, muya wa shango.